Pemirsa, idak terimo anaknyo digocok uwaknyo dewek, Ahmadi direwangi bininyo yang balik di Jalan KH Ashari, Seberang Ulu 2 Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Sudem idak terimo kalu anak bujangnyo digocok oleh uwaknyo dewek, Ahmadi besamo bininyo yang balik di Jalan KH Ashari, Lorong Amal Setia, Kecamatan Seberang Ulu 2 Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo dewek bemulo uwak korban ialah terlapor MY manggil adek korban selaku ponakannyo, cuma korban RM ngomong samo adeknyo idak usah datangi terlapor. Karno idak diagoki oleh ponakannyo, terlapor laju idak seneng, tibo-tibo terlapor datang deketin korban, langsung gocok korban di bagian mato sebelah kiri sebanyak duo kali. Akibat gocokan terlapor, korban ngalami memar samo pecah bibir. Meraso anaknyo sudem jadi korban kekerasan oleh uwaknyo, Ahmadi laju datangi terlapor nanyo ngapo anaknyo biso digoco, samo ngomong nak ngajak bedamai, cuma terlapor dak galak diajak bedamai samo wong tuo korban. Anak-anak kito tu biso digebuk itu. Ya, cuma sekedar dia tu manggil adiknya. Terus? Semua sesuai dengan laporan gitu kan. Ya, kemudian anak bilang itu ngomong, "Kalau usah diladeni, tahu-tahu dia ngoco dia." Ha, dia yang ngoco tu siapo tu, Kak? Masih mamang uwaknyo. Uwaknyo, oh, adek kito. Adek wong rumah, eh. Oh, kakak digoco di bagian mano? Pipi sebelah kanan, sebelah kiri. Itu kapan kejadian, Kak? Siang tadi, ya? Ado ancaman lain dak, Pak, setelah dio ngoco, Pak? Dak katek. Habis ngoco dio langsung belari, Pak. Mak ini, laporan sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh unit BPA Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.